Kuigi Tallinnas käib kortermajade ja uuselamurajoonide ehitus täistuuridel, ei ole paljudele inimestele oma kodu soetamine enam jõukohane. Uus trend on, et korterid müüakse enampakkumise teel ja juba maja projekteerimise ajal. Rohkem kui 3300 eurot korteri ruutmeetri eest on täna Tallinnas keskmine hind, millega kodu kenasti ostja leiab. Kui hinnatõus veel jätkub, ei ole ekspertide hinnangul keskmine inimene enam võimeline Tallinnas endale kodu ostma. Korterite kättesaadavus on püsinud tegelikult stabiilne läbi viimase 10 aasta. Ja see kättesaadavuse kõver on nagu selliseks nagu teravaks languseks just muutunud viimaste kuudega. Ehk siis me täna näeme, tegelikult juba seda, et inimeste võimekus kortereid osta on saanud oluliselt pihta. Kui midagi head müüki tuleb, ostetakse kohe ära ja enam pakkumisega tavaliselt. Et isegi kui inimene kiirelt reageerib, eks ju, et jah, et soovin osta küll, siis tuleb samal päeval, järgmisel päeval teine ostja, kes ütleb, et hea küll, aga ma maksan rohkem, et ma tahan ise osta. Müüjad on aru saanud turuolukorrast ja see keerab omakorda vinkli hindadele peale. Ja hetkel ei ole ka nagu näha lahendust, et suuremat hulka korterit siin vähemalt lähikuudel turule tulemas oleks. Tänavu aastal on Tallinnas korterit ehituslube väljastatud 4 korda vähem kui oli eelmisel aastal samal ajal. Seetõttu niigi eksklusiivseks saanud kodud uusarendustest ootavad muutuda veelgi kättesaamatumaks. Hetkel viibime Noblessneri arenduses, mis on Tallinna üks ägedamaid. Julgen öelda, ma arvan, et need, mis 5 maja... Pigem juba vist sinna mõni üksik on veel saada, kui üldse, et peast ei oska öelda, aga ilmselt on need korterid kõik juba võlaõiguslike lepingutega kaetud. Kui me vaatame neid uusarenduste korterid, mis on valmis juba, ehk sa võtmed kätte ja kohe ja saad sisse kolida, siis neid korterid oli 2 aastat tagasi üle 500, täna on need 60. Kinnisvara hindade langust ei tasu ekspertide hinnangul järgmise aasta sees oodata. Küll aga tõdeb LHV varahalduse kinnisvara investeeringute juht Rait Riim, et kodulaenu intresside tõus on üks tõenäolisem stsenaarium, mis aasta kahe pärast võib siiski hindu madaldada. Võitlemaks illegaalse graffiti vastu linnas avati Tallinnas esimene legaalne graffiti sein. Graffiti on noorte seas väga populaarne kunstivormi ja uuel seinal saavad huvilised graffitit igal ajal täiesti legaalselt harrastada. Kunsti avalikus ruumis võib jagada 3. On tänavakunst, on graffiti ja on muralism. Näiteks kui mitmekorruselise maja otsaseinal on mõni suur maaling, nimetatakse seda muraliks. Graffiti on aga oma olemuselt kõige vanem žanr ja see tähendab oma nime kirjutamist seinale stiliseeritud kujul. Tihti võrreldakse graffitit sodimisega, kuid ei ole koledat graffitit, vaid on lihtsalt vale koht. Näiteks mõne maja sein, kuhu graffitit tellitud ei ole. Selleks, et illegaalse graffitit Tallinnas vähem oleks, on tänasest avatud Tallinna esimene graffiti legaalne sein, kus kõik, kel vähegi näpud sügelevad, saavad rahu meeli ilma hirmu tundmata oma loomingulist puhangut välja elada. Kuna see graffiti kultuur on väga pop noorte vahel, siis nemad ise kaardistasid ja rääkisid meile, et sellised tingimused, kus saab legaalselt oma tempoga joonistada graffiti, on väga-väga vajalik meie linnaruumis. Tänava kunstnikud ise katsetavad, õppivad joonistama ja siis see illegaalse graffiti maht läheb madalamaks natuke. Ka 15 aastat Berliinis elam graffiti kunstnik Anton kinnitab, et graffitit ei tohiks kindlasti igale suvalisele seinale teha. 90-ndatel, kui sai esimesed katsetused tehtud, oli asi tunduvalt lihtsam. Algusaegadel oli neid, isegi Tallinna kesklinn oli ju täis maha jäetud nõukogude aegseid tehaseid, et seal uksed olid lahti ja mine ja tee. Seda pinda oli lihtsalt lõputult. Esimese Tallinna legaalse graffiti seina teine algataja pool on Tallinna kesklinna valitsus, sest just kesklinnas on illegaalsete graffititega suur probleem. Olukord on selline, et iga aastaselt me kulutame tuhandeid ja tuhandeid eurosid graffitid maha pesta, see on aus vastus. Et need tekivad igapäevaselt, me peseme ka neid maha igapäevaselt. Legaalse graffiti seina leiab Pärnu maante viadukti all Magdalena haigla kõrval. Endise kunstiakadeemia grundil Laikmaa tänav 11 leiti väljakaevamiste käigus paekivist tahutatud kivikuju. Ehituse alla mineval maal tehakse kaevamised, et uurida varakeskaegset asula kohta. Arheoloogia mõttes, et ta on natuke nagu hilisem kui see, mis meie siin otsime,
et me kaevasime siin kesk- ja varausaegset eestlinnalist asula kohta, aga ütleme kunstilises ja esteetilises mõttes on nagu tegemist üli ägeda leiuga. Pikalt parklaks olnud alale soovitakse ehitada äri- ja eluruumidega kõrghoone, millel on kuni 30 maapealset ja kaks maa-alust korrust. Hoonesse peaks mahtuma ka hotell. Väljakaevamisi tehakse 700-800 ruutmeetril ning kaevetööd kestavad 2-3 kuud. Tallinn jagas RAE stipendiumeid üliõpilastele, kes huvituvad pealinna eluolu uurimisest ja arendamisest. Tänavu sai stipendiumi 12 üliõpilast. RAE stipendium on mõeldud magistri- ja doktoriõppe üliõpilastele, kelle uurimustöö teema aitab kaasa linna arengule. Selle aastal olid teemad tunduvalt rohkem seotud Tallinna problemaatikaga. Olid sellised hetkel linnas tugevalt esile olevad probleemid nagu linnaruumiga seotud probleemid, rohepöördega seotud probleemistik. Traditsiooniliselt alati on uuritud ka liiklusega seotud ja transportiga seotud probleeme. Kokku jagati 12 stipendiumit. Magistrantide stipendiumi suurus oli 1000 eurot ja doktorantidel 1500 eurot. Tänavu olid stipendiumi saajad valdavas osas just doktorandid. Triin Talk on kunstiakadeemia doktorant muinsuskaitse ja konserveerimise erialal. Tema doktoritöö keskendus Tallinna vanalinnale ja sellele, kuidas hoida vanalinna rohkem aktiivse elukeskkonnana ja linna südamena. Et ta ei kipuks niimoodi ainult turismi ja ööelu keskuseks muutuma, nagu ta seni on läinud. Ma ütleks, et see on selline valdkond, kus ei saa nagu anda ühe nii-öelda targa inimesena mingeid valmis lahendusi kätte, vaid need lahendused saavad sündida ainult koostöös. Tallinna linna jaoks on RAE stipendiumite jagamine olulise tähtsusega. On hästi sümboolne, et me siis täname neid inimesi, neid üliõpilasi selle eest ja siis natuke näitame ka teistele, nagu, et kui te liigute selles suunas, nagu siis teist võib vabalt saada ka Tallinna linna stipendiaat. Mustamäe huvikool saab omale uhiuue hoone, kus asub õppima 1000 last. Uus huvikool ehitatakse endise laste loomingumaja asemele. Meil on 89 erinevaid gruppe erineva suunitlusega, on see siis robootika, on siis kulinaaria, on see siis muusika, sporti nii edasi. Uus huvikool saab laiendusena muusikaringide jaoks moodsa helistuudio, rajatakse loodusõpperada, katusele paigaldatakse murukatus ja elektrit hakkavad tootma päikesepaneelid. Meil ei olnud kaasaegseid kabinette, aga nüüd tuleb ilus uus kaasaegne maja, kuhu me ootame kõiki Tallinna lapsi, vanuses 4-19. See, et Tallinna tänavad ja kõnniteed nii suvel kui talvel puhtad püsivad, on suuresti tublide kojameeste teene. Kes nad on ja miks linn neid selle eest tänab, saame teada järgnevast loost. Ei tea, kas kolis juurde mõni uus paskaak. Mul mulluseega võrreldes on palju suurem saak. Uno Veske peab kojamehe ametit veidi enam kui pool aastat. Enta on olnud rohelise mõtteviisiga kogu eluaja. Elukogemuse järgi on ta palju vajakajäämisi näinud. Ega see kojameeste ülesanne ka nagu ei ole päev läbi käia ja koristamas käia. See peaks ikka selle lemiklooma omaniku töö rohkem olema. Tundub, et siin mingi 30% ma olen vaatanud, et inimestel südametunnistus puudub selles suhtes. Mõned asjad teevad mehe õnnetuks. See on peaaegu igavene prügi sorteerimise teema. Olen kogunud endal hästi palju vaellasi, et ma julgen märkust teha, et miks te klaastaara panete biojäätmesse, miks te kõik jäätmed panete ühte kokku. Õnneks pole kõik kojamehed samade probleemidega kokku puutunud. Angela Ein, kes sai hiljuti tiitli Tallinna linna lumemurdja, näeb asja veidi teisiti. Ja nii, sest näes, mie sest veis dom znaed. Все здрасти, здрасти, поговорим, обязательно пообщаемся, даже и посидим. Так что проблемы нет. Angelal pole koristamise vastu midagi. Töö on töö, nagu ta ütleb. Ta ongi selline suhtlemisaldis inimene, kes ka naabritega hästi hakkama saab. Какая разница, чем ты занимаешься? Правильно? И, допустим, я люблю убираться, я люблю что-то менять. Это мое. Я и дома, и где угодно, где бы я раньше не работала, это было всегда так. Tallinn tegi lumemurdja konkursi 2010. aastal.
päris igal aastal pole lund olnud. Möödunud talv oli see vastu jää ja lume rohke. Mina julgen väita, et selle talve just meie kojamehed, meie lumemurdjad on päästnud. Ja ma arvan, et kunagi ei ole olukorda, et ma oleks öelnud liiga palju aitäh nendele inimestele. Valdavalt on elamute juures talihooldustöödel majahoidjad. Svet sõnas, et pigem tuleks tunnustada palju enam kojamehi. Homme õhtul kell 5 tuleb Tallinna Jaani kirikus esmaesitlusele Tõnu Kõrvitsa suure publikumenuga ja tunnustusi pälvinud triloogia kolmas ehk viimane osa Tiibade hääl. Tegu on erakordselt poeetilise, kauni ja mõjusa teosega, mis saab kõlama Filharmoonia kammerkoori ja Tallinna kammerorkestri esitluses. Tõnu Kõrvitsa ja Doris Kareva triloogia, mis algas laialdas tähelepanu pälvinud lageda lauludega ja jätkus teosega Sina oled valgus ja hommik, saab sel nädalal tervikuks. Eesti Filharmoonia kammerkoori ja Tallinna kammerorkestri esitluses kõlab sarja kolmas ehk viimane osa Tiibade hääl. Ma arvan, et see muusika on ehk helgem ja valgus rohkem, kui need eelnevad tsüklid olid natuke võib-olla tumedamad ja melanhoolsemad, et see on üks selline universaalne lugu vaprusest, julgusest, igatsusest, armastusest. Tiibade hääl on inspireeritud USA lennunduspioneeri ja naisõiguslase Amelia Earhart'i elust ja loomingust. Amelia oli esimene naine, kes 1932. aastal üle Atlandi lendas ning teine inimene, kes selle julgust ja võimekust nõudva reisi üksi ja ilma peatusteta ette võttis. Kõik räägib natukene võib-olla igastusest, natukene mälestustest, selline, ütleme, jah, erinevate tunnete segu, mis publikule kindlasti tekitab, nagu Tõnu puhul ikka, võib-olla eepilise südant lõhestava atmosfääri. Siin ei ole nii palju dramaatilist arendust, et on pigem selline sujuv jutustus ja kulgemine, mis siis maalib oma helide keskele selle poeesia. Triloogia kõik kolm teost on rõhutatult poeetilise lüürilise alatooniga ning erakordselt kaunid ja mõjused. Sellele teosele on loodud siis spetsiaalselt uus tekst Doris Kareva poolt. Väga ilus, väga musikaalne tekst. Et ma arvan, et selline tekst on parim, mis ühe heliloojaga saab juhtuda, kui talle see teile ette satub. Tiibade hääle esiettekanne Tallinnas toimub 28. mail kell 17 Jaani kirikus.